shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa wunli lu ai shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu nngai law. Dai ni 2025 ning a hpang shatum shani, December shata 31 ya shani rai nga ai. Laban hpang pat 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata Maji da 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu wunli wungau lu lamang hte buga shiga hpang shatum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang mungga hpe hti sumru la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 1 kaji 1 kaw nna 18 du hkra rai nga ai. Yawng ningpawt e mungga nga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai hte, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e byin tai wa sai. Shi n lawm ai langai mi mung byin tai wa sai n rai, shi a marang e byin tai wa ai gaw asak rai nga ai. Dai asak gaw shinggyim masha a matu nhtoi rai nga ai. Dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga ai rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe dang kau lu na n rai. Karai Kasang kaw nna shangun dat ai Yawhan mying ai masha langai mi nga ai. Dai wa gaw dai nhtoi a lam sakse hkam ya na du sa ai rai nna, shi a marang e masha yawng mayawng gaw kamsham mu ga nga sakse tai na du sa ai. Dai wa gaw nhtoi n rai, dai nhtoi a lam sakse hkam ya na she du sa ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi, Karai Kasang a mungga gaw shawng ningpawt e nga nga sai lam, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai hpe na chye lu ga ai. Tengman ai lam hpe tsun na loi timung, hkan sa na matu yak la nga ai. Rai timung, teng ai, jaw ai tara hpe gaw masha shagu hkan sa ra ai lam nan re. Hkristu Madu hkum nan mung jaw ai tengman ai wa re. Tengman ai lam n nga ai hpa lam mi rai timung, aten galu ngang gring na n mai ai. Hpa majaw nga yang, ndai tengman ai lam gaw shinggyim uhpung uhpawng hta tsang hte tsang a ningpawt ra ahkyak ai daw nu nan re ai majaw rai nga ai. Shing rai, kasa Yawhan gaw tengman ai lam ninghkap ai ni yawng gaw Hkristu hpe ninghkap ai ni ngu tsun masat da nga ai. Hkristu hkum nan mung tengman ai wa re ai majaw re, ngai gaw lam re, tengman ai wa mung re, asak mung re, mungga mung rai nga ai Madu Karai Kasang gaw, shi a mying ningsang hta asak hkrung na matu, tengman ai lam hta sak hkrung ap nawng nga na matu saw shaga nga ga ai. Dai rai yang e, anhte Madu Yesu a saw shaga ai hte maren asak hkrung hkawm sa nga ga ai kun ngu ai hpe ja ja anhte sumru dinglik yu ra nga ga ai. Dai ni gaw shaning ting nna hpang shatum shani mung rai nga ai. Dai hte maren, anhte a lai mat wa sai lam ni hpe bai gram na n mai byin mat sai. Lai mat wa sai ten na shut shai ai lam ni hpe kasi la nna, du wa na ten hta e tengman ai lam hta sak hkrung ai ni anhte byin lu hkra, yawng shakut let sak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya matut na, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta mung, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai, hkawlaji na lam hte seng nna, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Dai ni matut hkaja la lu na hkawlaji na lam hta, hkawlajin ra kadawn ai masa hte, hkawlajin law law shapraw ya lu ai lusha ni hte seng nna, matut hkaja la yu ga. Hkawlajin ngu ai hpe, dai ni na aten chye ai masha law wa sai hte, lu ai masha mung grau law wa nga ai hpe mu mada lu ai. Hkawlajin ngu ai gaw, lai wa sai lamang hta tsun sai hte maren, sai shan hpyi ni hpe pri madi tsawm htap shangun ai, hkumhkrang hta na pru ding myu myi rai nga ai lam, madat hkaja la lu saga ai re. Hkawlajin gaw, sai shan hpyi ni tsawm htap lu hkra, n-gun shabyin ya nga ai zawn, hkumhkrang hpe gumhpawn gaw shachyaw da ai, lasa shan, nra, shan mawm, shatkan hte pu lam ni hpe mung hkam kaja shangun ai, asak kaba wa ai majaw byin ai, nra hkri hkraw, lami laman machyi ai hpe mung hkyam sa shangun lu ai. Ning ngu tsun dat ai hte, hkawlajin n lu n mai mung n rai nga ai. Hkumhkrang kaw na hkawlajin hpe shapraw ya lu nga ai. Rai tim, asak 30 ning jan ai hpang kaw nna, hkumhkrang gaw hkawlajin shapraw lu ai atsam yawm wa sai majaw, hpyi kyip hpang wa ai. Kara hkamja lam n-gun yawm wa ai, nra hte shan mawm ni machyi ai, lami laman hkri hkraw ni machyi ai hpe hkam sha ra wa chye nga ai. Bai, shani shagu tinang galaw ai laikyang nkau a majaw mung, hkawlajin shapraw ai hpe hkra machyi shangun kau ya taw nga ai. Dai gaw, hka yawm lu ai, jan grai kahtet ai hte ating tawk katen hkra ai, hkamja lam hte n htuk ai malu masha ni sha ai, shing n rai, ana ahkya lama ma hpe hkam sha ra ai lam ni a majaw, hkumhkrang na hkawlajin shapraw ai hpe hkra machyi shangun taw nga ai. Asak kaba wa ai hte rau machyi ai shara law wa ai hte, hkumhkrang gawng shingyan ni hten za n tsawm hpang wa ai, ali ahti nga nna shamu shamawt hkawm na yak wa ai. Ndai lam ni n hkam sha ra na matu gaw, asak 30 ning jan wa sai aten kaw nna, hkawlajin lu ya yang, kaja ai lam tsun da nga ai. Lami laman hkri hkraw machyi ana lu ai masha ni rai yang, asak 25 ning daram aten kaw nna, lu ya lu yang, kaja ai. Hkawlajin lu ai gaw, shan nsam madi tsawm, hpyi ni kang tsawm na matu sha n rai, sau shajan ni hkru mat na matu, lasa shan ni hkam kaja na matu mung, lu ya mai nga ai. Lasa shan, tishu shan mawm ni hkam kaja na matu mung, hkawlajin gaw ahkyak ai hta lawm nga ai majaw, asak kaba wa ai ten hpyi kyip wa ai, lasa shan ni machyi ai lam n byin na matu, nra kara hte lamyin hkam kaja nga na matu, hkawlajin lu ya na ra ai. Hkawlajin gaw, pu ni hta noi kap taw ai tishu shan mawm ni hpe hkam kaja shangun ai hte, lusha rin masa hpe karum n-gun jaw ya majaw, hkumhkrang hta ra kadawn ai lusha adat ni hpe hpring tsup ai hku lu la shangun ai. Dai majaw, asak 30 ning jan ai hpang, hkumhkrang hta hkawlajin hpring nna hkam kaja nga na matu, hkawlajin tsi nan n byin n mai, mari lu ga ngu n tsun mayu tim, hkawlajin lawm ai malu masha ni hpe, shani shagu na tinang a lusha ni hta bang shalawm sha ga ngu n-gun jaw tsun mayu ai. Rai yang, hkawlajin law rawng ai malu masha ni gaw hpa ni rai na kun? Vitamin C law rawng ai namsi namsaw hte namlaw namlap ni sha ya mai ai. Anhte masha shagu sha ai shani shagu na lusha shap mai ni hta sit ai namlaw namlap ni lawm nga ai. Dai mung, hkawlajin shapraw ya lu ai lusha ni hta lawm nga ai re. Sit nsam nga ai salau lap, kaitlan, hkrangpan, ndai lusha ni gaw, lusha dat mung law rawng ai zawn, vitamin A, vitamin C hte vitamin E ni grai law rawng ai majaw, hkumhkrang a hkawlajin shapraw ya lu na atsam hpe sharawt ya lu ai lusha ni rai nga ai. Pawt htoi, laubu pawt hpan hta na rai nga ai pawt htoi hta, hten za hkrum ai hpyi ni bai hkam kaja wa lu na matu hte, hkawlajin bai gumhpawn kahkyin ya lu ai vitamin A rawng ai majaw, hkawlajin ra kadawn ai ni sha ya na kaja ai lusha rai nga ai. Pawt htoi gaw, hkawlajin a matu sha n rai, myi n-gun jaw ai, sin hkam ja shangun ai hte, hkam kaja tsawm htap ai akyu ni mung jaw ya lu nga ai re. Pawt htoi sha n rai, kaga vitamin A law rawng ai, naisam, miwa mahkaw si, kumgyin si, lamung si ni mung, hkawlajin shapraw ya lu ai lusha namsi namsaw ni rai nga ai. Shakau hpraw, hkawlajin shapraw atsam sharawt ya na matu n nga n mai ahkyak ai hta, shan hpa rawng ai shakau hpraw gaw, collagen mawm ginri ni n hten za mat hkra, karum ya nna, hpyi hte lami laman hkri hkraw ni hpe hkam kaja shangun nga ai. Kawp ja si, kawp ja si ni hte kawp ja si ni hta na tum ni gaw, zin dat grai law rawng ai majaw, collagen shadang law hkra jasu alun karum ya lu nga ai. Dai majaw, sai shan hpyi tsawm htap na matu, collagen ra kadawn ai rai yang, buhkrawp si hte wa hkum tum ni sha ya na kaja ai. Kiwi si, hkumhkrang a collagen shapraw lu hkra jasu alun ya hta, ahkyak ai kaw vitamin C mung lawm nga ai. Kiwi si hta vitamin C dat grai law rawng ai re. Kaga vitamin C dat law rawng ai hkri hpa namsi ni hpe mung sha ya mai ai. Htawpat si, htawpat si hta gaw vitamin E law rawng ai zawn, antioxidant atsam law htam hkra rawng ai majaw, hpyi hte kara hkamja lam a matu sha ya na kaja nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte a hkumhkrang hta collagen ngu ai pru ding dat yawm wa ai shaloi, madung dan tawng ai gaw hpyi kyip lawan ai hpe mu lu nga ga ai. Dai hte rau, kaga myi lahta e tsun sai hte maren, hkumhkrang hta n hkam ja ai lam ni law wa ai re majaw, tinang a hkum shan hpyi ni tsawm htap hkam kaja nga lu na matu, collagen hpe si nan n mari lu jin ai rai tim, collagen shapraw ya lu ai malu masha ni hpe shalawm sha nna, hkam kaja tsawm htap ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Legion of Mary akyu hpyi uhpung ni a Jubilee poi galaw ai shiga. Lai wa sai December shata 22 ya shani hta e Legion of Mary uhpung ni a Jubilee hpe Myitkyina San Columban Cathedral hta Wa Sha-daw John Mangawn Lasam woi awn nna, kabu gara awng dang ai hte galaw la lu sai rai nga ai. 2025 ning, dai ning Jubilee shaning hta Legion of Mary uhpung ni Wa Sha-daw, Wa Jau ni hte rau masat da ai Jubilee chyinghka shawng kaw e akyu hpyi nna Jubilee chyinghka hku yawng shang wa let, Jubilee misa hkungga shang lawm shaman chyeju hpe hkam la lu sai rai nga ai. Ndai Legion of Mary wuhpung gaw, nawku hpung masha ni hte hpaw ninghtan da ai wuhpung kaba langai mi nan mung rai nna, akyu hpyi ai, machyi masha ni hpe kawan katsan nna, n-gun jaw akyu hpyi ya ai, yak hkak jam jau ai ni a matu ap nawng daw jau akyu hpyi ya ai hte, nawku hpung a sasana magam bungli ni hta ndai ladat ni hku nna shang lawm karum ai uhpung langai mi mung rai nga ai. Ndai uhpung ni a Jubilee chyeju dum akyu hpyi lamang hpe jahpawt hkying 8 chyen kaw nna, Legion hpung hta shang lawm ai malawm ni yawng, Nu Maria hpe chyeju dum let Rosary akyu hpyi ai hte hpaw hpang nna, misa hkungga hpe e Jubilee chyinghka hku nna yawng, nawku jawng ndaw de bai pru wa nna, dai chyinghka hku shang wa let, Jubilee chyeju dum misa hpe angwi apyaw sha galaw la lu sai rai nga ai. Matut nna, Myitkyina Aungnan San Columban Cathedral nawku jawng hta sha, Jubilee shaning a ginchyum dat misa hkungga hpe galaw la lu sai rai nga ai. Myitkyina Sha-daw Sasana a Jubilee shaning ginchyum dat Jubilee chyinghka pat ai misa hkungga hpe, lai wa sai December shata 24 ya jahpawt hkying 10 aten tup hta San Columban Cathedral nawku jawng hta Wa Sha-daw John Mangawn Lasam woi awn nna galaw sa na rai nga ai. Ndai Jubilee chyinghka hpe, lai wa sai January shata 10 ya 2025 ning hta e Wa Sha-daw kaba Cardinal Charles Bo kaw nna hpaw hpang da ya sai rai nga ai. Shing rai, 2025 ning December shata 24 ya jahpawt hta e rai yang, Wa Sha-daw John Mangawn Lasam kaw nna Jubilee chyinghka bai pat da ai misa hkungga hpe, Wa Sha-daw John Mangawn Lasam woi awn nna, Wa Jau ni law law hte mama brother hpung shagu na sa du ai ni law law hte e hpung masha ni law law shang lawm nna galaw la lu sai rai nga ai. Shing rai, myit mada lam a Jubilee shaning hta nawku hpung masha ni yawng, Jubilee shaman chyeju yawng hkam la mu ga, ngu kyu hpyi ya let, Myitkyina sasana nawku hpung shamu shamawt ai shiga tun nna, Nu Maria lungpu hpaw poi hte Hkrismat poi kaba galaw ai shiga, Manmaw Sara sasana panghkak jau ginwang, San Petru sara ninghtawn Wasik mare hta galaw da lu sai Nu Maria lungpu hpe lai wa sai December shata 21 ya shani, Manmaw sasana sagu rem wa Wa Sara Daw Raymond Sumlut Gam akyu hpyi shaman ya sai. Nu Maria lungpu galaw lu na matu alu jaw bang ya sai Salang John Hpau Yam Nan Naw hte Jan Elizabeth Labang Bawksan yan hte rau, n-gun atsam hte shanglawm shakut ya sai buga masha ni yawng hpe grai chyeju dum dat ai. Alu madu yan ra sharawng ai kashu kasha sali wunli hpe mung hkam la lu ga, kyu hpyi krum ya na lam, ginra up ajau Luka Hpa Shanlum kaw nna du sa ai shawa masha yawng hpe tsun shana akyu hpyi ga saw ya dat sai rai nga ai. Dai misa hkungga hta Wa Sara Daw a n-gun jaw mungga hta, Nu Maria gaw Catholic nawku hpung masha ni hte sha seng ai n re, mungkan masha yawng hte seng ai re majaw, kamsham myit hte akyu hpyi yang, kaja wa sha akyu hkam la lu na re lam hpe tsun n-gun jaw ya sai. Nu Maria hpe kamhpa nna akyu hpyi sit shang ai ni yawng, Nu Maria kaw na shaman chyeju teng sha hkam la lu sai ni a sakse sakgan ni mung law law nga ai majaw, anhte yawng mung Nu Maria kaw na shaman chyeju hkam la lu hkra gaw, kyu hpyi shakut shaja ga ngu n-gun jaw lai wa sai shiga ni hpe tsun ginlin ya let, buga shiga ndau lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi dap bang Sut Nang Lu mahkawn dai, Madu hte rau ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du shanu nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng ningnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, myit dum nga ai ya ten, amyu hte mungdan hpe tsawra let, shawng lam majan hta hkawm sa nga ai, share ninghkring ni yawng, Karai Kasang Wa bausin makawp maga ya ai chyeju shingni npu hta, ngwipyaw hkam kaja, awng dang lam hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi krum ya dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau Aseng deng 105 kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai, Maria Yeimyaw kaw nna, myit dum nga ai, Loi Dang Group kaw rau sha shanglawm nga ai, anhte Loi Dang mare masha ni, hkum dingdek shagu galoi mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sai magam bungli ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte galaw awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara madat hkam la lu mi ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau Aseng lana sara ninghtawn, Bumsit pa mare kaw shanu nga ai, Cecilia Tashi Rai Ji kaw nna, ya ten hta hpyen yen hkrum nga ai myu sha ni yawng, myit shalan shabran lu mu ga, shawng lam hta shakut nga ai myu tsaw mung tsaw share ninghkring ni yawng mung, Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja ai, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk chye na lawk kaw shanu nga lai wa ai, Monica Maran Adim kaw nna, ya ten mungkan shara shagu hta chyam bra nga ai, Wunpawng amyu sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang galaw sai lam ni awng dang lu mu ga, akyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madu hte rau ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. e, hkau hkun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-5147 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.